Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Galiba kamera kayıyor. Ha, tamam. Kayıyor mu arkadaşlar? Kamera. Şimdi şöyle bir kağıdım var. Size uçak yapacağım. Şimdi şöyle 2 tane, ben bilmiyorum ama yine de yapmaya çalışıyorum. 2 tane büküyoruz. Bilmiyorum ama şuradan izliyorum sessiz uçak yapımı. Ne? Tamam. Ben uçak yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden tamam dursun. Tamam. Şöyle. Şu an şöyle katladım. 2 kere yaptım. Bir katladım. Katladım. Şöyle bir. Tamam. Ben bilmiyorum arkadaşlar bunu yapın mı? Zaten biliyorum ki ben bebeğim normalde. Acı günler elimizde kaldı. Güzellikler hepimizde. Gözyaşları acıda kaldı. Mutlu günler önümüzde. Şimdi şöyle mektup gibi bir şey var. Onda şöyle bir gözyaşlarım acıda kaldı. Mutlu günler önümüzde. Şimdi şöyle koyacağım. Gözyaşlarım acıda kaldı. Mutlu günler önümüzde. Acı günler geride kaldı. Güzellikler önümüzde. Gözyaşlarım acıda kaldı. Mutlu günler. Yaptım arkadaşlar. Uçuyor mu? Wow. Tam 1 metre uçuyor yani. Şöyle. Bakın. 100 metre uçan bir uçak. Çok güzel uçuyor. Bakın. İnanmıyorum. Ben bu uçağı yaptım ya. Arkadaşlar çok beğendim. Bakar mısınız ya şu uçak? Renksiz, şekli kötü ama muhteşem oldu. Ben uçak yapmayı bilmiyorum arkadaşlar ama yine de videodan katlamayı öğrendim. Bir de çapraz. Ondan sonra kendim biliyordum ve de yaptım. Şöyle bozuluyor. Şuradan tutunca da şimdi. Bakar mısınız? Çok güzel oldu uçak. Ben bayıldım. Ama arkadaşlar ilk önce şöyle katlayacaktık. Kaşıyacaktım. Öyle yapacaktım da. Ama ben bunu yaptım. Çok güzel uçuyor bence. Felaket uçuyor. Şimdi arkadaşlar videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yani like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bakın. Bu da hoşçakalın desin. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Durduramıyorum. Hoşçakalın.